Beureukat udeb dalam donya nyoe ngon tatem deungoe haba ulama, udeb teuarah na tujuan meubahgia. Beureukat udeb dalam donya nyoe. Inong nyang awai hana harga, begitu dibangkitnya Rasulillah, wanita berharga. Ureuëng inong nyang awai hana meuoh saoh keuhidupan, ngon seubab geubangkit Nabi, ureuëng inong ceuria bahkan teunang dan nyaman di dalam keuhidupan. Maka hana kata nyang patut geutanyoe ucapkan di ateueh peujuangan Rasulullah seulaén kata alhamdulillah. Selanjutnya, salah ma'asalam kepada al-sahabah, tabi' tabi'in, ulama mutaqaddimin, ulama mutaakhirin, ulama akhiruz zaman nyang mantong neukeubah lé Allah Subhanahu wa Ta'ala sidroe dua teuk di ateueh peurmukaan bumoe Allah seucara umum, di nanggroe Aceh Seuramoe Meukah seucara khusus. Ta'zim wa ikraman ulôn tuan, terutama sekali kepada pucuk pimpinan Gampông Cot Usi yang dimuliakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kepada Bapak Geuchik, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat nyang na di desa nyang mulia raya nyoe. Ta'zim wa ikraman ulôn tuan kepada gurée-gurée ulôn tuan nyang na di teumpat nyang sangat mulia raya nyoe. Teungku ayah dan teungku-teungku gurée-gurée nyang laén. Spesial takzim dan rasa cinta ulôn tuan diiringi oleh rasa terharu kepada seluruh para pemuda-pemuda nyang na di teumpat nyang sangat mulia raya nyoe. Ubena teumpat ka lheueh lôn tuan jak dakwah, di Aceh khusus jih, gohlom takalon seumangat lagée seumangat aneuëk muda Gampông Cot gohlom. Maka alhamdulillah, aneuëk muda meutuwah, ateueh peujuangan ureuëng droeneuh beugeubalah lé Allah Subhanahu wa Ta'ala, singoh uroe akhirat beuneupeusapat lé Allah deungon Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. 3 minggu nyang ka u likot ka hék, mulai uroe Senin awai lôn lewat rot jalan nyoe ka neurok panggong nyoe. Sampai buklam hana jadeh dakwah, malam nyoe pih karab hana jadeh lom. Bunoe na ureuëng tanyong putra teungku hana geujak lom, na nyang ka pép-pép ureuëng inoe hana geujak teungku. Padahai teungku beunteupeu lé droeneuh ureuëng droeneuh inoe. Cuma droeneuh mantong hana seuring neukalon ulôn tuan. Nyoe daerah nyoe lôn peugah haba lam lok, di ujong rimba, dan di teumpat-teumpat nyang laén mungken na makhluk-makhluk nyang gampông Cot nyoe hana ituri lom lôn. Sehingga itanyong ureuëng pane teungku, ureuëng tong pria ipeugah. Na aneuk miet ikei bahwa tong pria nyang cok dakwah malam nyoe, alamat taboh péng sa. Dan beunteupeu malam nyoe kon nyang mita seudeukah. Nyang mita seudeukah keu nyang duek bak lôn keumangan deh. Lôn mak meutuwah keunturi lé silapeh. Tinggai di tong pria. Neupike lé droeneuh haba tong pria keu hana nyang jeuet dakwah sidroe. Nyan salah pike. Keumudian lôn jak beuet i Kuta Krueng. Thon padum i Kuta Krueng? 2007. Lôn teubiet thon 2020 akhé. Seukitaran buleuen 10. Lôn meukawen u Titeue, jadi mangat teupeu cit teuh bèk sah-sah lam kawan sang teungku gohlom kawen nyoe. Ka lheueh meukawen. Reuncana tamah nyang keudua saboh. Dan ka na aneuk miet lôn tuan. Saboh baru. Teungoh reuncana keudua. Aneuk miet ka na, peurumoh ka na, dan ka na dayah inoe bacut nyang lôn peugöt dayah di Dayah Cot, Gampông Tiro Turusip, Dayah Cot. Na aneuk miet uroe nyoe sajan lôn daerah 55 droe. Aneuk miet jiôh-jiôh jak beuet keunan dan teupeudi na aneuk-aneuk droeneuh. Meunyoe peureulèe neujak jôk beuet hana ék neujak jôk bak jiôh, nyoe jeuet neujak jôk bak ulôn tuan. Nyan keuh teupeu nyan mantong. Ma putra faedah neujak peugah nyan teungku malam nyoe, bèk hireuen neuh droeneuh, neujak keunoe neukalon teungku toe that, sang-sang hana serius. Malam nyoe serius. Sebagaimana aneuk muda gampông Cot ka serius, ulôn tuan pih cukup brat ka serius. Takzim nyang paleng lambok keu Kak Ida Beulami. Karena meunyo hana Kak Ida nyoe hana panggong lagèe nyoe malam nyoe. Ngon beureukat droeneuh Kak Ida meutuah hai nyoe Kak Ida hana geuturi droe ku. Ka keuh muka ukeue nyoe ci beudôh nyang toh Kak Ida sidang ukeue nyoe teuh. Maka alhamdulillah ukeue-ukeue Beulami nyoe beumasyhur neubi lé Allah Subhanahu wa Taala. Bèk i donya tok isewa lé ureueng, i syeuruga teuh na sewa. Ngon beureukat geupeurayeuk uroe lahé Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Takzim keuneulheueh kepada ayah, umi, abang, kakak, adoe ulôn tuan nyang ka neutinggai rumoh, neutinggai linto rumoh, neutinggai harta benda, neujak duek siat sapo keunoe ukeue meulasah. Nyang tujuan utama meunurot niet lam até droeneuh maséng-beumaséng. Nyoe lôn tanyong. Droeneuh nyang inong lé, karena le ureueng inong malam nyoe, neujak keunoe keubuet malam nyoe. Jak deungoe dakwah. Pakon tatanyong nyan dikarenakan laén ulèe, laén até, laén tujuan. Inoe bak geutanyoe Aceh na ureueng jak dakwah, kon jak dakwah. Geujak kalon teungku ureueng pané ka meuné ureueng na geungieng hi teungku na ganteng atau hi pabrik keliling geubeudôh nyawa. Na tujuan geujak bak dakwah kon geujak kalon teungku, geujak deungoe lagu sagai keunoe. Na tujuan geujak bak dakwah, geujak deungoe lucu. Mi meutuwah abu nyang berbahagia, kakak aduen ulôn tuan. Lôn nyang ka trok bak malam nyoe keunoe peue nyang ka neuniet bunoe kon di rumoh, seulaén jak deungoe dakwah hana bak ulôn tuan. Lagu hana, lucu hana, teungku pih hana ganteng, pada deungoe droe. Tetapi meunyoe mamèh, alhamdulillah. Maka meunyoe tujuan nyan neujak keunoe neubeuôt langkah dari rumoh rugoe raya that-that. Leubeh göt neuduek i rumoh keutimbang neujak keunoe meunyoe nyan niet pakon. Soe teuh i rumoh droeneuh na mak aneuk miet nyang yah geuh hanjeuet keunong dakwah. Kadang yah aneuk miet lagèe cing dong, ka hanjeuet keunong cit ka peujeulaih keunong bak kong nyang lôn bah malam nyoe. Geujak deungoe dakwah mangat geuduek i rumoh takot lagèe keunong ulat tupèe bak ruweueng ngon dum nyang keunong dakwah nyoe. Niet neuh hana beutôi neujak keunoe ngon neuduek i rumoh leubeh raya faedah neuduek i rumoh. Soe teuh? Musém ujeuen. Bak neuduek-duek neumeucukai-cukai neuceurita Upin Ipin deungon inan bak mayang-mayang ka tamah umat Muhammad dua droe teuh ka laba lah. Teukeudi nyang meutamah nyan ureueng nyang geuharab lé Rasulullah, alhamdulillah. Teukeudi ureueng nyang meutamah nyan agen sabu-sabu, agen ganja, awak mabök, agen chip, maka inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Maka lôn tanyong sigoe teuk, ka pakat jak deungoe dakwah peue hana pakat? Pakat. Meunyoe ka pakat, ilôn hana that trép ilôn peugah haba malam nyoe, baju-baju sapat, kemudian tabeudôh tawoe. Tanyoe mandum malam nyoe tajak keunoe didasari oleh rasa cinta kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Udeb di donya sangat keterkaitan di saat geutanyoe maté singoh uroe akhirat. Dalam artian, Allah Subhanahu wa Ta'ala akan neubangkét geutanyoe uroe akhirat keu soe nyang tagalak inoe di donya. Soe nyang tacintai inoe di donya ngon ureueng nyan geubangkét singoh uroe akhirat lé Allah Ta'ala. Bak saboh uroe, sahabat Nabi, nan sahabat Nabi nyan Zul Khuwaisirah. Neutuléh di dalam kitab Fathul Bari, Syarah Sahih Bukhari. Zul Khuwaisirah neujak bak Rasulullah. Neutanyong bak Nabi, "Ya Rasulullah, matas sa'ah qaimah?" Hai Nabi, pajan kiamat donya teujadi? Sahabat Nabi mak meutuwah geutanyong bak Nabi, pajan teujadi kiamat? Nabi hana geujaweueb pajan teujadi kiamat. Nyang na neujaweueb lé Nabi peue teuma, "Ma a'dadta laha?" Peue teuma nyang ka gata persiapkan untuk menghadapi kiamat? Hana neupeugah lé Nabi kiamat 2012, tan. Hana geupeugah kiamat 2018, hana. Hana geupeugah kiamat 2020, hana. Walau na manusia uroe nyoe nyang beuhe patok pajan teujadi kiamat. Oh, nyang keunan ureueng awai Mama Loren, ketik rek spasi Mama, kirim 8989. 2012 kiamat. Dudoe kana bak geutanyoe teungku kiamat 2018, treun laju 2017, hana jadi. Kon ka gabuek ureueng ngon kiamat beureusa sigoe? Hana jadi kiamat 2018, ka 2020, mungkin treun laju 2018. 2020 ka lewat, kiamat juga hana jadi. Nyoe pajan neuk lom geupeugah teujadi kiamat, hana kuja lé. Nyang hireuen lôn Allah Taala hana geupeugah pajan kiamat, Nabi hana geupeugah pajan kiamat, kana manusia uroe nyoe ka meujan tinggai-tinggai, ka meuduek poh-poh pajan teujadi kiamat. Nyoe teumasuk urusan nyang hai lagi. Na ureueng bak watèe nyan, watèe karu-karu kiamat, na nyang ka lheueh jak bloe panyöt meusamprong lé. Pike nyan singoh lam padang mahsyar na treun panyöt, panyöt curungkeng lam padang mahsyar. Na ureueng nyang ka bloe boh manok saboh ilèe reutôh. Pakon jak bloe boh manok? Kiamat karab. Na ureueng ka persiapkan bekal untuk kiamat. Hai ma, bèk yo neupeugah kiamat, bèk yo. Nyang neupike inoe donya persiapan untuk uroe kiamat. Nabi neupeugah, meuseu singoh teujadi kiamat donya, uroe nyoe mantong na aneuk kurma lam jaroe. Pula aneuk-aneuk kurma ilèe bèk gabuek ngon kiamat. Singoh teujadi kiamat, uroe nyoe mantong main chip, main chip-chip ju ilèe. Bèk gabuek that. Singoh teujadi kiamat, bijèh barô tabu ilang. Seumula-seumula ju ilèe, hana payah gabuek. Nyan ukeue nyang teukeudi na ceuramah, na ceuramah, na haba-haba kiamat tanggai sekian bèk yo. Sabab bak masa nyang ureueng meunan sa panitia kiamat. Mungkin ka lheueh telepon lé malaikat Izrail hana lé thôn 2020 rencana nyoe aju bukan kiamat 2030 sama na. Nabi hana geujaweueb pajan teujadi kiamat. Nyang na geujaweueb peue teuma, "Ma a'dadta laha." Peue teuma nyang ka gata persiapkan untuk uroe kiamat sehingga berani tatanyong pajan teujadi kiamat? Sahabat Nabi peue teuma geujaweueb watèe nyan, "Ya Rasulullah, ma a'dadtu laha kabiran minas salah, wala minas siyam, wala minas sadaqah." Hai Nabi, lôn hana le lôn seumayang untuk uroe kiamat, dan hana le lôn puasa untuk uroe kiamat, dan hana le lôn meuseudeukah untuk uroe kiamat. Walakin uhibbullaha wa rasulah. Akan tetapi, beuneuteupeu lé droeneuh Nabi, lôn cinta kepada Allah, lôn cinta kepada Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nabi neujaweueb bak watèe nyan, "Anta ma'a man ahbabta." Gata hai Dzul Khuwaisirah, geubangkét lé Allah Taala uroe kiamat beserta orang-orang yang gata cintai. Gata cinta kepada lôn, gata cinta kepada Allah, maka gata akan geubangkét sajan Allah, gata akan geubangkét sajan lôn lé Allah Subhanahu wa Taala. Droeneuh mak, droeneuh abu, aduen nyang meutuwah, inoe donya keu soe galak neuh ngon ureueng nyan geubangkét uroe akhirat. Galak keu Nabi, geubangkét sajan Nabi. Galak keu ulama, geubangkét sajan ulama. Galak keu nèk, geubangkét sajan nèk. Galak kepada artis Korea, aneuk inong nyang dara-dara itu di zona, nyang ganteng-ganteng nyang jaweueb ju bèk malèe-malèe. Bèk munafék nyoe, situ. Sona, sona. BT ku? BTS. Lagèe jih tiap hai Qul Huwallahu Ahad. Galak keu BTS, geubangkét sajan BTS. Galak keu nyai, nan keu nyai, geubangkét sajan nyai. Galak keu incoe, nan keu incoe, geubangkét sajan incoe. Galak keu mami, geubangkét sajan mami. Galak keu Abu Kuta Krueng, geubangkét u akhirat keu Abu Kuta Krueng. Sangat keterkaitan hidup di dunia ini. Di mana kita hidup, berposisi kepada siapa kita cinta hari ini, begitulah kita akan dibangkit oleh Allah di akhirat kelak. Droeneuh na cinta keu Nabi, peue hana cinta? Cinta. Sagoe nyan na cinta, peue hana cinta? Alhamdulillah, uroe akhirat akan neubangkét lé Allah Taala sajan Rasulullah. Tapi cinta hana masalah. Syarat cinta harus neuteupeue. Tak kenal, makanya tak cinta. Tak kenal, makanya tak sayang. Tak kenal, makanya tak segala tak na. Nyoe kupeugét perbandingan. Awak gampông Cot nyoe kon cukup tari-tari ureueng. Mulai aneuk miet ban lahé ka deuh laju tari bak jih sampai ka maté mantong tari ureueng. Idroeneuh, nyoe logika mantong. Na sidroe ureueng agam ipeugah galak keu droeneuh, droeneuh han turi ureueng agam nyan, enteng. Ha. Barô neutem ureueng inong nyan ka sakét ulèe, ka rhot meujieb koyok meutepek bodrek nyan ka geutem. Meunyoe beukoyok mantong teupek, bodrek mantong geujieb, ha geutem. Pakon? Mak ibeugeuturi, yah ibeugeuturi, nan jih ibeugeuturi, iduek beumeupat, buet ibeumeupat. Barô item. Meunan cit geutanyoe han taturi Nabi, han cinta kepada Nabi. Lôn awali dakwah malam nyoe ngon lôn peuturi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Pakon? Mangat meurasa neudeungoe dakwah, mangat paih cinta kepada Nabi Muhammad. Nyoe aneuk miet mandum itu. Nyak, Nabi Muhammad soe nan geuh nyan? Soe nan nyan Nabi Muhammad? Muhammad. Soe po aneuk Nabi Muhammad? Hana lôn tanyong mak keunoe dua. Abdullah soe po aneuk keunoe? Aneuk Abdul Muttalib. Abdul Muttalib soe po aneuk keunoe? Aneuk Abdul Manaf. Carông gata aneuk dua. Ma keuh na jeuet keunoe? Ai meunyoe aneuk ka jeuet ka teuntèe ma ka leubeh jeuet. Karena breueh nyang göt teutap akan lahé bak po brek nyang göt. Han mungken po brek keliling akan dilahirkan beras-beras yang higienis. Han mungken. Teutap payah top breueh bak Yusima. Nyoe kon iklan Yusima. Bèk neupiké nyoe ka iklan lé gua jinoe, hana. Breueh nyang göt akan lahé bak po brek-po brek nyang göt. Han mungken po brek nyang iwét-wét lam gampông po brek peue kheun ureueng droe. Akan dipeuteubiet breueh nyang hana meujampu ngon lhok, han mungken. Teutap bak po brek nyan breueh meujampu ngon lhok. Óh tamé bak po brek nyang leubeh göt, breueh putéh, beureuséh, beunying dan higienis. Begitu pula aneuk geutanyoe. Han mungken akan tercipta anak-anak nyang bèrèh keucuali ureueng chik jih beubereh. Droeneuh ureueng inong po brek aneuk miet. Ureueng agam po brek. Meunyoe lam po brek padé roh geuculo, jumpung hai teubiet tadi. Lam po brek padé teutap pasoe padé mangat teubiet. Maka geutanyoe nyang muda-muda nyang gohlom meukawen, malam nyoe cit deungoe. Droeneuh nyang muda neupiléh ureueng inong ma lahé aneuk miet nyang göt bak ureueng inong nyan beuna lhèe boh syarat. Lhèe boh syarat beuna bak ureueng inong, nyoe deungoe na droeneuh malam nyoe. Maka ureueng inong nyan göt. Saidina Ali neupeugah, neutuléh lam kitab Ihya Ulumuddin, jilid 2 halaman 35. Nyoe bèk neupiké Teungku si Lambai peugah bak malam nyoe. Beulah pun beuduek dayah kau wai tu. Lam Ihya Ulumuddin jilid 2 halaman 35, neupeugah lé Imam Ghazali, Saidina Ali neupeugah, na lhèe boh bak ureueng inong göt. Lhèe boh sifeuet meunyoe iduek bak ureueng agam hana göt, meunyoe iduek bak ureueng inong göt. Maka geutanyoe nyang agam, meunyoe peureulèe aneuk teuh beubeurèh, mita ureueng inong nyang na lhèe boh sifeuet nyoe. Nyang peurtama, putra. Nyang peurtama, beuna bak ureueng inong nyan sombong. Sifeuet nyang göt iduek bak ureueng inong, nyang hana göt iduek bak ureueng agam, ureueng inong beusombong. Di saat ureueng inong sombong, ureueng inong nyoe akan teujaga. Watèe ihôi lé aneuk agam, "Dek, ho kaneuk jak, Dek? Pat rumoh keuh, Dek? Cuco soe kah, Dek?" Hana meuurusan, meudoh dari that, padahai dari baju that. Oh, watèe ihôi lé aneuk agam bak panteue jaga, hana peureulèe peureumeun, sombong. Tetapi hari ini, uroe nyoe, awak inong nyang hôi awak agam nyoe kon. Nyoe. Ureueng inong uroe nyoe ka geuhôi ureueng agam, "Bang. Ho neujak, Bang?" Abang han jaweueb, ikheun lé awak inong, "Sombong that bang nyan." Kon ka malèe. Ka malèe kan? Meunyoe jameun awak agam hôi awak inong. Meunyoe uroe nyoe awak inong hôi awak agam, watèe han jaweueb, "Sombong that abang nyan." Istilah ureueng awai, tima mita meuieng. Uroe nyoe, meuieng imeuseuk-meuseuk nyang mita tima, na meuieng ka crah bak mita tima. Na nyang ka cumèh binéh meuieng, pakon bak lét-lét tima. Droeneuh ureueng agam, meunyoe teukeudi bak ureueng inong hana iduek sifeuet sombong, bèk neucok keu peurumoh. Meulikot droeneuh peurumoh gob, meukeue droeneuh peurumoh droeneuh. Apalagi hari ini kita sudah punya HP. HP bahaya. HP nyan ék disuet cadar ureueng cadar. HP nyan ék disuet jilbab ureueng jilbab. HP nyan ék disuet bajèe ureueng meubajèe. HP nyan ék deuh ikalon ureueng teungoh manok. Teupatéh bèk. Nyan droeneuh nyang ka jeuet-jeuet keu mak, hati-hati ngon aneuk geutanyoe. Nyang bèk neungieng meujilbab-jilbab tangan nyoe that, bèk yakin nyoe. Oh watèe ipeuudép ayat kursi bak HP bèk that yakin nyoe, kadang di dalam cit awak yok-yok kursi mandum. Nyan HP bahaya. Uroe nyoe na nyang namanya VC. VC itu. Ureueng tuha bèk tapeugah VC, VC nyang leumo ceuren, deuh dang teupeu. VC nyan nan teupeu nyoe nyang droe nyang tuha. Ureueng agam di Inggréh, ureueng inong di gampông cot, deuh ingieng ureueng inong di gampông cot. Nyan ngon VC nyan ék suet jilbab aneuk droe di minggu. Phon meuturi lé, dek. Kau meunan, hai lagèe uleue droe, ureueng agam peugah ngon abang ureueng inong, kau lagèe uleue droe. Dek. Soe nan, Arab Uma. Mak keu soe Aisyah Lipèk. Yah keu soe Mat Daud, meusu. Pat tinggai dek, gampông Cot. Gampông Cot nyan pat dek, gampông Leuhok. Tari kah dek, oh, geuduek-duek ju jantong, lagèe keunong geumpa, siribèe deurajat. Tari, sabab ureueng hana tari, watèe peugah tari, kon lagèe tapeuék keudeh u angkasa, nah. Tari kah dek nyoe, bang, nyoe, glah-glah keudroe, glah-glah keudroe. Imulai aju lé aneuk agam, dek, masa dong galak keudroe keu jih. Sinong nyan cit nyan ipreh, hana soe galak sigohlom nyan meusidroe. Hai teukeudi meukawen bèk bloe lakoe, mang ka bèk. Ah, man bang, tanyoe jeuet oh bagi. Hana peue deh, lôn inan di Pulo Kren ngai, hana masalah. Ai. Oh, Pulo Kenari, ya, ya. Ai, Pulo Kenari baru sabar. Awai tu ada kebun nayong. Eh? Man lawét nyoe pat bang hai di Inggréh. Inggréh. Ha? Man gampông pat Pulo Kenari. Ah, jeuet bang nyang ka peugah meunan. Man dek lôn bukti cinta. Ya. Man peue teuma bukti cinta? Ah, ka kirém foto tu dek. Eh, bunoe ka kali ini nyang ada HP kan, iyo kirém cit foto. Ka beudôh. Beudôh adik nyang hana mau saoh, pelan. Sini buka. Nyang na di Inggris. Ikot lé adik, cium ka boh sindah lewat. Boh sindah lewat. Bèk foto nyang meujilbab. Kiban cit bang, hana jilbab. Ah, beudôh adik, pinah jilbab. Ka sapo. Malam singoh PC lam. Deh, rang nyang na jilbab. Hana that payah, hana apa-apa, kan. Kiban cit. Hai, uyueb tu. Ah, uyueb. Singoh lagèe salam, uyueb lom sampai abéh yub. Ka abéh. Na aneuk agam baroe nyoe hai pike droe nan debu. Gob nyang manoe pih lakèe ngieng. Hom jak dek, nyang manoe lôn ngieng. Tuan malée meulimong agam budok. Hom jak dek, jak toh ngieng, lôn kalon. Bukan lôn kalon. Kok macam tu ureueng cewek ureueng? Nyoe sampai bak dakwah ureueng nyoe. Bèk pike bu. Nyoe droeneuh na pakat putôh malam nyoe lôn peugah bai lôn na pakat cit nyoe nyoe. Ataupun dau keu mak sumpah demi Allah cit. Ya agam-agam jeuet cit, hana soe jeuet ka? Ureueng nyang paleng bangai donya nan teupeu ureueng ilèe. Ureueng meucewek, hana nyang paleng bangai bak ureueng cewek, hana. Tok ureueng cewek paleng bangai. Dek na bangai gobnyan, meunyoe tapeusapat ureueng bangai mata bak donya, nyang gobnyan paleng bangai. Pakon ureueng cewek ureueng paleng bangai? Peugah ata-ata thot, tanyong ata-ata thot. Ata thot tadi. Ya kan? Jih ureueng carông hana peugah ata-ata thot. Jeuet tanyong bak kuayah handeuek. Tikrarul kalam dalilun alal balidah. Meuulang-ulang haba tanda ureueng nyan bangai. Mantong peugah ata-ata thot. Dek soe nan, kali tanyong soe nan. Singoh kali nyan peue peugah. Ha, uroe Rabu tanyong peue peugah. Uroe Hamèh, peue peugah? Uroe Jumat, peue peugah? Ka toe bacut tanyong, ka lheueh bacut bu. Peue urusan tanyong bu jih, na ipajoh, hana ipajoh, deuk-deuk droe. Urusan tanyong teumanyong, mak droe teuh ka lheueh bu rumoh. Yah droe teuh ka lheueh geupajoh bu. Keupeue tanyong bu gob? Yah hai tapike kon tanyong bu gob, droe ka keunong lam mum. Lhèe uroe ka hana pajoh bu. Lhèe tanyong bu gob. Na nyang model, ka lheueh manoe. Ka sabon geupakai sabon Lux. Kan bangai. Lôn meunyo na ureueng agam lagèe nyan hana kuanggap agam malam nyoe. Lumo agam kira. Hana kira agam. Sabab bangai that. Nya, tanyong gob manoe droe geutiek bèk rasi ka putèh gob manoe. Geutiek ngon pempoi aneuk miet hana tuka abèe, ka sama abèe. Peue tanyong gob manoe? Maka hana faedah. Hana faedah. Nyang bangai nyan. Keubona. Ah. Jadi, woe lom bak meunoe, peue teuma tapeugah meunoe kon? Ureueng inong nyang göt, ureueng inong nyang sombong. Maka peureulèe ureueng inong beusombong. Nyan nyang peurtama. Nyang keudua neupeugah lé Saidina Ali, ureueng inong nyang göt, ureueng inong nyang geusuet. Nan teupeue geusuet? Geusuet nan teupeue? Peue teuma geusuet? Ceuek. Ceuek. Ureueng inong nyang göt, ureueng inong nyang ceuek. Pakon göt ureueng inong geusuet? Ngon gara-gara geusuet han geuteubiet i rumoh. Watèe hana geuteubiet i rumoh, hana jipeukaru lé awak agam laén. Watèe hana geuteubiet i rumoh, hana jipeukaru lé makhluk-makhluk laén. Gobnyan geuduek i rumoh, geujaga droe geuh, geujaga hak lakoe, geujaga hak aneuk i rumoh. Nyan ureueng inong. Nyang keulhèe ureueng inong nyang göt, ureueng inong nyang kriet. Ha. Ureueng inong barô göt beuna sifeuet bak gobnyan kriet. Ma pakon göt ureueng inong kriet? Göt cit. Ngon gara-gara kriet hana geuboh-boh péng lakoe. Ngon gara-gara kriet geujaga hareuta lakoe. Watèe jak ureueng mita seudeukah u rumoh. Assalamualaikum. Salam. Seudeukah biôh. Hanjeuet. Pakon? Lôn hana harta, nyang na harta lakoe. Mana droeneuh? Lôn droe-droe harta lakoe. Jadi, meunyoe peureulèe seudeukah, preh woe lakoe lôn duek inoe. Tapi syarat lakoe bèk kriet. Syarat lakoe bèk kriet. Ureueng agam nyang iduek sifeuet lhèe boh nyan na kon. Iduek ceuek bak ureueng agam, payah gantoe, hanjeuet lé keu agam. Iduek geusuan bak ureueng agam, hanjeuet tueng nyan keu agam. Tapeugah burông piyo cit. Ôn geurusong meugantung ka pocong ni gaya. Ingat, bak panteue jaga payah peugoe ngon hai, ya tong nyan kira ya. Bak panteue jaga, payah peugoe ngon ya tong nyan. Nyan hanjeuet meuagam. Ha? Ureueng agam sombong, hanjeuet. Ureueng agam kriet juga hana göt. Maka ureueng inong beukriet. Ureueng agam bèk kriet. Nyoe ka tanyong kon meunan, ureueng agam ka bèk kriet. Sabe-sabe nyang duek bak keudè kupi, inan ju ié that. Tarukok sibak. Singoh jak lom bak keudè kupi, dah sibak. Lusa jak lom sibak. Dari bungkôk nyan hantom teubiet keu babah gob. Dari bak gob sabe-sabe sibak keu nyan. Sibak teubiet-teubiet. Berarti nyang na jeuet duek bak keudè kupi peugah. Péng inan sama lagèe péng inoe cit. Ai ka baju inan ju, oi jo inan sama lagèe oi jo inoe cit. Oi mirah inan sama oi mirah inoe. Nyan kriet, nyan nyang meunan ureueng agam ni meutuah. Bèk neutueng lakoe, bèk. Nyang kana, neupeutengah droe laju. Ai meusti lakoe kriet, uroe raya han geuteupeue bloe bajèe amang ka bloe. Nyang na geuteupeue peugöt peurumoh geuh keu grebek, keu meusén cuci, keu kosmoy, keu blender. Laén geuteupeue peugöt. Hai ureueng agam, ureueng inong payah geugantoe bajèe lé ureueng agam paleng kureueng 6 buleuen sigoe. Beustedi beu ureueng inong. Muka beu-make up baju. Beulagak hi. Nyoe peugah lé, geudah nam teudeungoe piléh aneuk ka dua boh cueng ka lam ulèe. Kiban han cueng lam ulèe meusapeue tan sampo tan tabloe. Oh watèe lakèe Rexona, tanoh bak kubang keubeue jaga di ubo. Ai, tapeugah nyoe geupeugah lé ureueng awai, ata kubang keubeue jih puléh sibèe angèk, tapeugah. Ye. Nyang na i rumoh putra, oh woe rumoh lagèe boh rayeuk that. Ah, bak du. Bu. Bu. Ka beuet bu lé ureueng inong. Peue mon? Ah, peue tu mon? Peue nyang neupuwoe kan nyang neupajoh, hana neupuwoe bèk neupajoh. Nyoe bak wéh deh. Nyoe cit kai peugah teungku geuh adong rot ureueng inong, hana adong rot ureueng inong lom. Siapa kau peugah lom ureueng inong? Idroe ni ya inong di meunan. Meusti lakoe kriet bacut nyan bèk peugah-peugah sapeue. Ni istighfar siuroe 100 goe tamah droe. Ha? Meusti watèe geupuwoe, hana geupuwoe sapeue geumita péng beu-o kana. Kana pucok-pucok rundong bageue. Nyan laju takun peugah laju nyoe jeuet kumbang lambung bang, nyoe bang lambung baju. Ha. Itanyoe kan, ya agam, meunyoe oh watèe peurumoh droe teuh hana tarawat, nyoe watèe tateubiet u luwa galak teuh peurumoh gob. Oh watèe tanyoe peurumoh gob san kamoe gleh, tabah, kiban han bah gob. Phon siang na. Phon malam na. Phon coro na. Minyeuk prèt malaikat subuh na. Malaikat teungoh malam. Ubena malaikat na pakaian mandum. Kiban han mangat bèk ya peurumoh. Itanyoe make up boh tu. Na dong make up boh tu. Ai tu meusti tawoe rumoh kan kuah hana pah, bu hana pah. Kuam. Na maté kuah bacucok beulangong-beulangong kop bak peurumoh inong. Tapeugah inong lagèe Popeye nyoe, musawan-sawan, musawan-sawan. Oh, watèe teubiet peurumoh luwa kan, inoe rudong bacut, inoe ijo, inoe biru dongkor, ini nyang lé gob kah nyan laén that make up. Igob make up warna pink, warna ungu, nyan kon biru dongkor. Masa make up warna nyan? Hah? Jadi bèk lagèe nyan teuh jeuet ureueng agam. Tunaikan hak bèk kriet. Watèe lakèe lé ureueng inong bi, dan ureueng inong bèk lakèe nyang macam-macam. Lakèe mantong péng. Nyang macam-macam bèk lakèe, putra lakèe péng. Padum na lakèe péng? Dum-dum nyang bri. Ya. Kamoe kan? Nyan ureueng inong. Ureueng agam meunan cit jaga ureueng inong, bèk kriet ngon ureueng inong dan bèk poh-poh ureueng inong. Lôn peugah, inoe lôn kan nyoe ka gampông, ka beuthau-thau, man nyoe bèk neukheun waktu droen kau. Mungkin roh baju droen udah peugah. Hana ukeue lôn. Nan teuk tanyoe kan di rumoh biôh galak rumoh ka teupoh. Roh ôk untuk lam kuah ka teupoh. Roh ôk lam kuah ka teupoh. Ôk peurumoh droe. Ajo-ajo lam vitamin C. Salah. Ureueng agam nyang hai deuke kan nyan. Uroe si ôk pun karu. Karu kan. Malam boh langgoi laba. Hana karu apa? Mau ôk-ôk aju teungoh seungab nyan. Uroe si ôk pun ureueng dalam, nyoe malam hana karu deh. Nyang aneh lom, nyang brat aneh, nyang brat aneh. Meupaké sabe aneuk miet meutamah aju-aju. Nyang kiban cara? Nyan hanjeuet cok ureueng agam. Berarti bak ureueng agam bèk na kriet, bèk na sombong, bèk na geusuet. Dan kriet nyoe sifeuet hana göt mak dua. Hana göt sifeuet kriet. Pakon lôn peugah meunan? 10 peukara nyang geubeunci lé Allah Taala. Ngieng na roh droeneuh lom. Asyaratun khisalin yabghaduhallahu min asyaratin anfus. 10 peukara nyang geubeunci lé Allah Taala meunyoe iduek bak 10 droe ureueng. Simak beugöt. 10 peukara nyang geubeunci lé Allah Taala meunyoe iduek bak 10 droe ureueng. Peue 10 peukara? Nyang peurtama, al-bukhlu minal aghniya. Kriet nyang iduek bak ureueng-ureueng kaya. Nyan meunyoe kriet iduek bak ureueng kaya, nyan sifeuet nyang paleng hana göt. Kiban cit sifeuet nyang göt bak ureueng kaya? Igobnyan ka na péng, na aneuk yatim lam gampông, na inong janda lam gampông, na fakir miskin lam gampông. Jok keupada aneuk yatim, jok keupada inong janda, jok keupada fakir miskin. Karena meunyoe iduek sifeuet kriet bak ureueng kaya hana göt. Pakon hana göt? Na peue geubi, tapi gobnyan han geutem bi. Meunyoe iduek kriet bak ureueng gasien biasa. Pakon? Karena hana peue geubi, peue tra geuneuk bi. Inoe gampông Cot lôn hana muphom, ci neujaweueb mi sigoe. Na le ureueng kaya inoe gampông Cot? Le. Na le ureueng gasien? Na le aneuk yatim? Maka tugaih droeneuh nyang kaya, neuhôi aneuk yatim. Neukheun bak aneuk yatim nyak, droe ka hana lé mak neuk meutuwah. Droe ka hana lé yah neuk meutuwah. Droe keuneuk kujak jok sikula atau kujak jok beuet. Kukirém péng kubloe bajèe. Aneuk, teukeudi hana lé lôn aneuk ka meudoa neuk meutuwah. Beuseulamat iman watèe maté keuneuk. Beugeubangkét lé Allah sajan Nabi neuk uroe akhirat. Beugeupeutamong lôn syeuruga neuk meutuwah. Jok keu aneuk yatim. Droeneuh han teuoh aneuk yatim. Lôn mak meutuwah. Nyoe kadang cit na syedara lôn inoe. Lôn 2018 meuninggai uji. Lôn sidroe agam lam keuluwarga. Limong droe nyoe. Watèe lôn meuninggai abu, adék han BBU, na nyang mantong SD. Óh watèe geuhôi abu teungoh malam, han tatuho mé mata. Óh watèe geuhôi abu teungoh malam, han tatuho mé geulinyueng, kiban cara tadeungoe ureueng chik jih geuhôi tapi hana. Aneuk yatim dak beukaya that jeuet, ijih kureueng, hana mak, hana yah, maka tanyoe nyang kaya peureumeun keupada aneuk-aneuk yatim. Bèk maken kaya, maken kriet manusia. Mangat tapeuet ék linot lam bak mé ngon talakèe péng bangai. Peue kriet ureueng meunan. Le that pahala meuseudeukah. Nyoe kon kuyue meuseudeukah keudroe. Keu cara nyoe. Le that-that pahala meuseudeukah. Nyang paleng rayeuk janji Nabi, neupeugah lé Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, uroe kiamat Allah Taala singoh neupeugah, watèe kutika uroe kiamat, manusia geubangkét lam keuadaan tulhon. Tulhon manusia uroe kiamat. Hana bajèe. Watèe kupeugah uroe kiamat, kiban bayang lé. Watèe kupeugah blang Padang Mahsyar, sang neubayang na grebek-grebek, na bronto-bronto, na keujeuruan-keujeuruan blang, na awak su helm ijo, sayang gleh lueng inan. Kon lagèe nyan blang Padang Mahsyar. Sekurang-kurang azab neuraka nan dong. Allah Taala geupeusok silop. Paleng kureueng hana tawar-menawar. Juta. Iteubiet rot pruet. Juta. Iteubiet pruet, iteubiet utak, rot punggong keudeh teubiet. Silop geupeusok. Tatanyong, na lom nyang paleng phui azab neuraka seulaén nyan? Hana. Nyan habéh tu. Mata uroe sang-sang sijeungkai ngon ulèe teuma kuah. Tanoh geupeugöt lé Allah Taala dari perak. Ci neubayangkan ngon mata uroe cukup su'um. Itot tanoh nyang dari perak. Mubok-bok hawa su'um nyang na bak uroe kiamat. Ru'ôh iteubiet bak ureueng, na nyang ureueng ru'ôh 'et gatot. Meunurot dosa, na nyang ru'ôh 'et dot, na nyang ru'ôh 'et keuieng, na nyang ru'ôh 'et takue, na nyang ru'ôh ngok ulèe nyang mak dua. Hana pat talakèe bantu uroe akhirat. Meunyoe kon ngon aneuk teuh nyang saleh di donya, meunyoe kon ngon seudeukah tajok di donya, meunyoe kon ngon ileumèe nyang beumanfaat, hana pat talakèe bantu mak dua. Hana pat. Ureueng geubangkét uroe akhirat lam keuadaan tulon. Ureueng geubangkét uroe akhirat lam keuadaan deuk. Ureueng geubangkét uroe akhirat lam keuadaan grah. Lhèe peue na bak geutanyoe uroe akhirat? Tulon, deuk, dan grah. Soe nyang bi pakaian keupada ureueng gasien inoe donya, akan geupeupakaian ureueng nyan lé Allah Taala uroe akhirat. Soe nyang bi makanan keupada ureueng gasien inoe donya, akan geubi makanan uroe akhirat gobnyan lé Allah Taala. Soe nyang bri minuman keupada ureueng gasien inoe donya, akan geubri minuman keupada gobnyan uroe akhirat lé Allah Taala. Jadi akan geubalah lé Allah. Raya that-that pahala meuseudeukah. Ingat lôn saboh seujarah, geutuléh lam kitab I'anatut Thalibin, nyoe keuh ureueng droeneuh kitab Jannah, jilid 2, halaman 209, baréh keu-14 dari miyueb, peue geutuléh. Awai, nyoe pahala meuseudeukah meulah. Awai bak masa Bani Israel. Bak masa Bani Israel na udeb sidroe peurumoh ngon lakoe. Lakoe gobnyan hana i rumoh, ka geujak meurantau. Tinggai i rumoh peurumoh, lakoe geuh hana. Lakoe nyan mantong na mak geuh gobnyan. Mak gobnyan han ék geungieng peurumoh nyoe. Nyan, mak tuan brôk akai. Ha, mak tuan brôk akai. Mak tuan jih hana brôk akai. Karena meunyoe brôk akai nyan keuturonan Bani Israel jameun. Na peurumoh aneuk teuh han ék tangieng peurumoh jih. Meunan cit lom, mak tuan rot pihak ureueng inong han ék ngieng lakoe aneuk. Nyan lagèe keujadian Bani Israel jameun. I gobnyan han ék geungieng aneuk peurumoh. Peurumoh aneuk geuh han ék kalon. Sehingga bak saboh uroe geutuléh surat. Geutuléh surat. Hai peurumoh, hai inong lôn. Gata mulai uroe nyoe kucré. Nyan ban brôk akai mak tuan. Geutuléh surat seolah-olah nyang tuléh nyan lakoe. Kon gobnyan. Kon geutuléh lam surat, "Hai aneuk, hai inong daripada aneuk lôn." Kon meunan geutuléh. Peue cit, "Hai inong lôn, kah mulai uroe nyoe kucré." Watèe lheueh geutuléh surat, geukirém surat bak peurumoh ureueng agam nyan. Peurumoh aneuk. Trok surat keudeh bak peurumoh. Karena peurumoh ka icré, karena surat nyan hi surat dari lakoe, beudôh peurumoh woe keudeh bak mak droe. Trok bak mak droe, bak siuroe, trok ureueng nyang mita seudeukah bak rumoh gobnyan. Peurumoh ureueng agam nyan na aneuk dua boh. Watèe trok ureueng mita seudeukah u rumoh ureueng agam, ureueng inong nyan, ureueng inong nyan teungoh geuduek di rumoh, teungoh geupajoh-pajoh ruti. Teungoh geupajoh ruti. Trok ureueng mita seudeukah geukheun, "Neubi seudeukah biôh, neubi ruti keu lôn biôh." Lam gampông nyan, raja nyang na lam gampông nyan dipeuhareuem meuseudeukah keu ureueng gasien. Nyan ban brôk akai raja. Raja nyang na lam teumpat ureueng inong nyan dipeuhareuem meuseudeukah keu ureueng gasien. Ikheun lé ureueng inong nyan, "Hai ureueng mita seudeukah, hana kateupeue lé droe keuh bahwa raja tanyoe inoe bak teumpat tanyoe ipeuhareuem meuseudeukah keu ureueng gasien?" "Hai lôn teupeue." Nyan ikheun lé ureueng mita seudeukah nyan, "Lôn teupeue." "Man nyang kateupeue, peue cit kayakée seudeukah? Eunteuk teukeudi lôn bi seudeukah keupada gata, lôn akan dihuköm lé raja." "Meunoe, wahai ureueng inong, teukeudi han tabi seudeukah keu lôn, han tabi bacut ruti nyang na bak jaroe gata, sunggoh lôn maté lam keuadaan deuk. Keutimbang maté lôn lam keuadaan deuk, hana sayang kabi bacut ruti." Watée nyan ureueng inong teuseubut ngon rasa iba, rasa gaséh sayang, geujok ruti nyang na bak jaroe, geuwiet dua kreb. Kreb, geuwiet, kreb, geujok pada ureueng mita seudeukah. Geukheun bak ureueng mita seudeukah, "Hai, nyoe ruti ka lheueh lôn bi keupada droeneuh. Tapi syarat, teukeudi na soe tanyong eunteuk bak jalan, bék neupeugah-peugah bahwa ruti nyoe ata diseudeukah lé gob. Neupeugah ruti nyoe ata droeneuh, beuh." "Göt," geukheun lé ureueng mita seudeukah. Ureueng mita seudeukah na nyang paléh jak. Dapat? Watée tangieng ureueng soe, dayah-dayah soe. Oh, watée tapareksa dayah hana, nyang na surat dayah sagai. Jak lam blang, seudeukah BO, seudeukah BO, seudeukah BO. Singoh gobnyan lom, lusa gobnyan lom. Watée tangieng dayah pat, dayah di pulan, dayah di pulen. Watée tapareksa ka hana dayah. Keuleue nyang lagée nyan kan? Kai peungeut, kai drop lé ureueng. Na nyang brok ka cit ureueng mita seudeukah. Nyang keu lagée ureueng mita seudeukah bak Bani Israel awai cit. Oh, watée bi niet kheun keu gob, niet that bi. Jiyue seudeukah lam agama keu beuleu-leu peugah. Bui, hana jiteupeue lé ureueng mita seudeukah nyoe. 15 droe ngon jih ka ureueng jak. 15 droe ka, mai 15 boh jai. Dek na ka, singoh 15 droe teuk ka abéh padé lé. Ureueng peue nan teupeue, niet that bi seudeukah hana sayang keu ureueng gasien. 15 droe ureueng gasien ka lam blang nyan wék-wék lam uroe nyan. Singoh mantong ka adée padé nyan 15 droe teuk. Na lhée uroe ka adée padé 15 boh umpang abéh seudeukah mantong niet jih nyan. Ha? Beudôh ureueng mita seudeukah nyan lheueh geukheun jeuet, han lôn peugah-peugah teumpat, woe teuk. Teungoh woe, woe, woe. Trok bak peubatasan, meurumpok dah ngon peunjaga. Istilah geutanyoe security, satpam. Itanyong lé satpam, "Hai, ata pane ruti dua krek nyang na lam tah gata?" Jijaweueb lé ureueng mita seudeukah nyan, "Ata ibi lé sinong jih. Tapi han ibi peugah-peugah." Maka pungo. Ipeugah lé ureueng bi seudeukah, nyoe bék ka peugah-peugah teumpat tu. Nyoe iteupeue lé raja maté tu. Trok keudeh ka lagée nyan. Ata pane ruti nyang dua krek? Ata ibi lé sinong jih. Tapi peugah bak lôn han ibi peugah-peugah baroe. Dah sinong nyan, na sinong nyang na bak binéh rumoh nyan, nyang jih ka italeuek lé lakoe. Oh, ibeudôh ju security nyoe ijak aju keudeh bak ureueng inong nyan. Trok bak ureueng inong nyan, aneuk keudua boh lam lumu ikheun, "Hai, nyoe kah nyang bi ruti keupada ureueng mita seudeukah meunoe kon?" "Nyoe," ikheun. Imeungaku aju. "Ma pakon kabi? Peue hana kateupeue raja geutanyoe geupeuhareuem bi seudeukah keu ureueng gasien?" "Kuteupeue." "Ma pakon kabi?" "Sayang ku keu ureueng inong nyan. Dan harapan lôn bék kupeugah sapat." "Peue bék peugah sapat bak kamoe ka lheueh kupeugah hari?" Sabab tanyoe na rahsia kon hana peugah sapat. Nyoe peugah bak kamoe bék peugah sapat tu. Go. Ente deungoe peue? Dulu baru nak kuak mi awak inong tadi ya. Oh, gobnyan ente keujak dua keudè kupi, geupeugah bak ngon. Hai, nyoe peugah geupeue bék peugah sapat. Gobnyan hana peugah sapat, bak ngon nyang krab saya peugah. Peugah si Mae baru yak mi nang ubat tadi. Nyan di dai mum loi kata. Oh. Inong nyan peugah lom bak ureueng laén. Hai, nyoe peugah geupeue bék peugah sapat tu. Peugah, hai Mae, Mae dari Mae. Nyang main ngon baroe tadi. Sinyan ya dua lam kudè, kudè bak kudè Zimbabwe ya dua ipeugah lom. Hai. Bak kudè cikgu Zimbabwe dia dua. Hai, cik kupi kudè, ku maksud tak dua yang ho. Ipeugah lom bak kudè, hai. Nyoe peugah kupeue bék peugah-peugah sapat tu. Dia nak ka bék peugah-peugah sapat tu pun masa bawa pun jadi peue rahsia nyoe karena bék peugah-peugah sapat. Mandum ka bék peugah lé ureueng, keu lagèe abang nukon. Ka? Ikheun lé security nyan, inoe meunoe. Droe keuh ka kabi seudeukah keupada ureueng mita seudeukah, droe keuh meudapat hukuman bak raja. Inoe beudôh jak bak raja. Cok ureueng inong nyan aneuk-aneuk imè keudeh bak raja. Trok bak raja, ipeuduek ikeue raja, itanyong lé raja. Peue beutôi kah na kabi seudeukah keu ureueng gasien? Beutôi, kheun lé ureueng inong nyan. Ma hana kateupeue lôn kupeue hareuem bi seudeukah keupada ureueng gasien? Hai kuteupeue. Man pakon cit kabi? Hai harapan lôn ureueng nyan bèk geupeugah sapat dan lôn sayang keu ureueng nyan. Teukeudi hana lôn bi takot ureueng nyan maté. Bak watèe nyan raja hana peureulèe jak deungoe sapeue mi meutuah. Icok peudeueng crub itarek. Ikheun bak ureueng inong nyan, "Beuôt jaroe uneuen," pham beuôt jaroe. Crub ikoh. "Beuôt jaroe wie," pham beuôt jaroe wie. Crub ikoh. Lheueh ikoh icok jaroe cri icroh lam minyeuk. Na weueh beuhan ngon dua. Lheueh icroh lam minyeuk, ureueng inong nyan meureb-reb ie mata geuwoe. Geukheun bak aneuk, "Neuk, beudôh neuk tajak woe. Hanjeuet keubuet neuk raja nyoe tameuseudeukah neuk ikoh jaroe." Beudôh ureueng inong nyan ngon aneuk keudua boh geuwoe, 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 geuwoe. Trok bak binéh krueng geuduek lah bak binéh krueng geuduek. Geukheun bak aneuk, "Neuk, mak ka grah neuk. Jaroe mak neuk mandua blah hana lé neuk ka ikoh lé raja gara-gara mak meuseudeukah neuk dua. Kacok ie neuk dua neuk mak keuneuk jieb ie kareuna mak grah that." Ibeudôh aneuk nyang ubit ijak bak binéh krueng itarek ie. Teungoh-teungoh itarek ie meugeulantoh ngon batèe pham meureueng lam krueng. Anyot aneuk. Geukheun bak aneuk nyang tuha, "Neuk, adék neuk ka anyot, ka grob neuk kajak cok adék." Ibeudôh abang, igrob lam krueng jak cok adék, abang juga anyot. Jaroe mandua hana lé. Aneuk mandua boh ka gadôh. Kareuna susah geuduek bak binéh krueng. Tiba-tiba teungoh geuduek-duek lé ureueng inong nyan, trok lah sidroe ureueng agam, itanyong bak ureueng inong nyan, "Ahai, Kak, pakon susah neuh that? Peue teuma na masalah lam udeb droeneuh, Kak, sehingga lôn ngieng dari jiôh bunoe kon hana teubloh muka droeneuh?" Geukheun lé ureueng inong nyan, "Hai, nyak wéh dulu. Lôn teungoh sakét ulèe aku." Itanyong dak nyan ka nyan cit hai tadeungoe masalah gob. Igoe cukôp sakét itanyong. Itanyong peue sakét igoe ni. Kai teupeu igoe sakét peue ni, hai ka kawai laju. Sokolong ku gila, gila wéh ka teupeu sakét igoe peue ni. Itanyong ka bak ureueng Aceh, le teumanyong ata nyang ka teupeu. Tapi hai sakét itanyong. Gob iwoe beureunoe ni jiji ko keureueng saboh. Lewat pantai jaga, itanyong peue nyang kot, cit ka teupeu kot peue itanyong. Tak meudeh dia ureueng nyan kan, itu meja kan kot meurua dengan meurua. Kan teupeu kot peue itanyong, ya peue nyang kot kan meurua. Ci nyang kamoe peue bèk tanyong lé, hana apa. Ha, ya, ya, hana peue dah. Jadi geutanyong lé ureueng agam nyan, pakon susah, dan peue na masalah. Bèk, nyak wéh, nyak wéh. Kon ci neupeugah kadang lôn jeuet bantu. Geupeugah teuk, lôn meuseudeukah kareuna raja hai di meuseudeukah jaroe lôn ka igoh. Watèe kuwoe lôn na aneuk, aneuk lôn nyan kuyue cok ie, watèe kuyue cok ie rhot adék ikangop kai bak plueng keudeh lé krueng, lé nyang kuyue jak lét bak abang, abang pula ka anyot. Lôn jaroe mandua blah hana lé. Ma putra nyang jeuet bantu lé droeneuh. Nya. Geutanyong lé ureueng agam nyoe, "Droeneuh peue teuma nyang peureulèe awak nyan? Peue peureulèe jaroe beuiwoe bak sot mandua blah, ataupun aneuk droeneuh peureulèe beuiwoe bak sot lam keuadaan udép?" Sidroe mak ikheun lé até geuh, "Hai ureueng agam, meunyoe droeneuh na keusanggupan, jaroe lôn bèk neupuwoe waré bak sot bah beuputôh keudeh jaroe lôn. Teutapi aneuk lôn nyang ka anyot lam krueng, neupuwoe siat keunoe beu-udép mandua, nyan ban até ureueng chik." Kiban ureueng chik inong? Ureueng chik inong sayang that-that keu aneuk. Sayang, watèe malam hana geuéh geujaga aneuk, saboh nyamok hana jeuet ikab aneuk. Watèe mumè sikureueng buleuen, soe ék gantung sikureueng buleuen. Nyan tanyong nyan tabeuet boh u sikureueng buleuen, ék. Hai ka, ureueng inong nyan sikureueng buleuen hana geupeuduek, geujak WC hantom geupeuduek bak binéh kloset, ha? Teutap geumè, oh, watèe geuku u ka hana geupeuduek bak binéh lunggu, hana, teutap geumè. Geujaga uroe malam, memang seutia that ureueng inong. Lôn rasa gaséh sayang ureueng chik inong. Lôn rasa gaséh sayang mak. Walau na aneuk uroe nyoe hai beutôi, meusapeue watèe dipeue. Ha? Geukheun lé ureueng inong nyan, "Neupuwoe mantong aneuk lôn lam keuadaan udép keunoe, jaroe lôn bah meunoe keudeh hana peue deh." Bak watèe nyan lam tiba-tiba aneuk gobnyan kana ikeue lagèe soe. Kana lagèe soe. Dan lam tiba-tiba jaroe gobnyan teusuet keulai mandua blah. Nyan kalon. Geukheun lé ureueng agam nyan, "Hai ureueng inong, beukateupeue lé gata lôn nyoe kon manusia. Soe cit droeneuh? Lôn nyoe adalah malaikat nyang geukirém lé Allah Taala keupada gata." Pakon geukirém keu lôn? Karena gata tameuseudeukah keupada ureueng gasien. Walau ureueng gasien nyan jak peugah, 'oh watèe lheueh gata meuseudeukah. Beutateupeue lé gata, dua boh jaroe gata nyang ka putôh ikoh lé raja, uroe nyoe ka na bak sot geubi lé Allah Taala, nyan balasan teuhadab dua krek ruti nyang ka gata bi keu ureueng gasien. Dan beutateupeue lé gata, aneuk gata nyang peurtama, nyan balasan teuhadab saba gata di ateueh musibah nyang ka geubi lé Allah. Aneuk gata nyang keudua lôn puwoe bak sot, beutateupeue lé gata, nyan ngon seubab gata sayang keupada ureueng gasien. Nyan ban pahala meuseudeukah. Le that pahala meuseudeukah. Bèk neupike kiban. Nyoe singoh, meunyoe na ureueng nyang mita seudeukah, bèk ni-ni jok. Na taloe takue, taloe takue bloe. Na méuh bak jaroe, méuh bak jaroe jok, cok keu kah nyan dulu. Mai droeneuh hana peureulèe, lôn ka lheueh kudeungoe ceurita u Klam, hana peureulèe. Na aneuk inong, jok aneuk. Murah-murah. Keu teungku. Ha, keu teungku. Kon ka awak thok rupiah. Uroe nyoe sabab kon agen bi kai waled uroe nyoe. Agen sabu-sabu waled kai. Agen chip abah, ayo agen chip nyang ka tantong. Inoe hana agen chip, hana. Logo tahu inoe. Ha? Kan teuh pahala meuseudeukah kan? Maka Allah Taala nyang han ék geungieng ureueng kaya kriet. Nyan ék ngieng Tuhan. Nyang keudua nyang han ék geungieng lé Allah Taala, wal kibru minal fuqara. Embong iduek bak ureueng gasien. Nyoe ék ngieng, dia gasien embong lom. Peue malèe dia? Igob kan kaya embong, nyang laén bacut. Hai, hanjeuet cit embong. Nyoe dia gasien embong lom. Maka paléh jauh. Ji ureueng kaya biasa dak embong-embong na ho deungoe haba. Uroe nyoe barô ideungoe haba lé ureueng dua peue beuna nyan. Meunyoe kon péng, ileumèe nyang beuna. Seulaén nyan hana deungoe. Sini nyan beutôi. Meuseu na ureueng gasien jak bak keudè kupi beungoh, kan nyan ho deungoe. Na ho deungoe. Inoe bak keudè kupi nyang bak iku. Sini jak keu droeneuh nyang gasien nyan. Neupeugah, keutak ni keujadian pula. Putra, kuwoe bak nujok. Man, na kupuwoe agar-agar powder. Ah, man, ipajoh itikau. Au deh. Cikana untuk hong padeh. Agar-agar powder ipajoh itikau, hong padeh. Ureueng gasien peugah, geujak Teungku Haji. Hai likot boleh ha, peue han bu, peue haji nyang hana teupeu. Haji likot nyan han. Trok Teungku Haji, peugah aju teugedu. That aneh. Ya. Putra, kuwoe tu, kuwoe. Ah, man, ya ni Gibran wai keu Teungku Haji, Haji yo. Kupuwoe rel kereta api nyan. Ah, enak Haji. Enak. Man Haji, trok rumoh kupuwoe di rumoh, di kondo. Oh, kubeudôh beungoh, sikan ka bri bajôh jikoh. Oh, ma Haji, nyan kau deh. Tikoh di rumoh droe memang Haji, nyan hak kuakui Haji kuat. Rel kereta api Haji bajôh jikoh. Ah, enak Haji sikan. Oh, hana ketat. Jih lom Haji, mungkin meunyoe singoh beungoh habéh rel nyan, bajôh sikan. Rel kereta api bajôh jikoh. Na mo peutih nyoe ureueng kaya peugah bahai. Dia nyan keudè nyoe, nyak, kali-kali lé hana bak lôn baju ya, keu nyan ya, hana. Rokok keu nyan, tapi Marlboro kocok ju, hana masalah. Yang penting rel kereta api bajôh jikoh na. Nyan tanyoe gasien kan bèk mong-mong dah. Bèk, bèk, cek tanyoe ni. Meusé tanyoe gasien tari hana jak, hana payah meucengklot ré pelinjot, gila ju pelinjot. Oh, na ék manok geudam aju. Hana payah. Aduh, ék nok, hana payah. Muka tu pas-pasan. Payah tacéleng-leng dah dong. Nyan payah céleng-leng dah. Nyan tinggai tu. Tadi di kampung cok tu. Kampung cok. Nah, kha-kha je tu. Dia gasien mu. Anak mu. Nyoe kaya mu. Kalau dia tanya bak ureueng, nanti apa? Patingan tilok. Lok dah, lok semawe. Rumoh pat, komite arok. Komite arok. Ayah adik, bak PT Arun kerja. Kon. Oh, kakon ini. Ah, rumoh adék, Pak, kami ente arung nyang raya nyan kon, kulikot nyan, dia pemuda ngobong om. Ah. Man kah na adék, na, Pak, Langkée, langkah langkée lah. Langkée kah, ini nama kah, laén hana kah. Nyan kah langkée pih embong cukup raya. Ureuëng gasien meunyoe embong, ureuëng gasien nyoe teukabô, nyoe hai geukalon. Ya Allah Taala. Ayo kalon. Ka dua macam. Nyang keulhée nyang hai geukalon lé Allah, wa tama'u minal ulama. Luba nyang na bak teungku. Mandum meunoe. Teungku luba-luba that jeuet jeuet teungku. Peue nyang ijok umuman, han jeuet. Karena meunyoe teungku ka iduek sigoe luba, nyan huköm ka meutuka-tuka. Hareuem ka jeuet keu haleue, haleue ka jeuet keu hareuem. Maka teungku beupasti-pasti jeuet keu teungku. Meunyoe gohlom siap jeuet keu teungku, bék sôk piah. Malée boh piah na. Nanti pudrok kamoe janda pi nyan. Teungku beukonsisten, han jeuet luba keupada barang nyang na bak jaroe gob. Oh, watée dunia ngon tagob, sang-sang bicen laju bagian, han jeuet. Meunyoe lagée nyan, takot-takot huköm meutuka-tuka. Na imé amplop, teubai huköm. Hana imé amplop, dibri huköm. Huköm nurun amplop. Jijak ureuëng bak nyoe. Nyoe kiban huköm teungku. Hareuem. Beureukat udeb dalam donya nyoe ngon tatem deungoe haba ulama, udeb terarah na tujuan meubahgia.